Nasanze abakenyezi baramaze gusirimuka, bafise isuku kurusha abagabo. None abagabo ni ukudashobora. Murashaka mubirabe n'umutashe, muraba basa neza. Mugu uno munsi turaberasi twese, uno munsi dusa neza twese. Iki ntimugifate minenegwe, kuko umuntu aja akabona nawe wariye ukaba umunyamwanda, ni ukuvuga ubwo mu kwega indwara ntacyo bizokumarira n'ibyo wafunguye nawe wafunguye neza. Uru rumuri rero ruzanye ubutumwa bw'umunezero, bw'amahoro, bw'ibyizigiro, rubereka inzira nshasha. Murabizi yuko n'Imana iriko irarongora Abanyisirayeli, hageze umwijima mw'ijoro yaca ibamurikira n'inkingi y'umuriro. Uru rumuri ruzanye ivyizigiro, ivyizigiro kuri kazoza, kuko utagira ivyizigiro usanga waramaze kuzimira. Urumuri rero ruje rutumurikira. Nico gituma dukengurukira Imana mushobora byose, yoyo yatwongoreye ikatubwira iti: "Hari igihe muzoza murahanahana ayo mahoro." None rero uru rumuri mugwakire mu ntara zose. Bujumbura oye! Gitega oye! Butanyerera oye! Burunga oye! Buhumuza oye! Abanezerewe shira amaboko hejuru turaha. Oh, ni vyiza cyane, dukomere amashi Imana yacu, amashi menshi cyane ku Mana yacu, amashi menshi cyane. Iyo Mana mubona iradukunda, nico gituma ariyo gukengurukira. None iyo Mana yacu nyene yaduhaye amahoro, iraduha igihugu cyiza, iratubungabunga, nene nahazwe imyaka n'imyaka. Mufate ivyicaro, mufate ivyicaro. Nyir'icyubahiro Mana mushobora byose na nyakubahwa ndongozi nkuru z'igihugu, duhereye kuri mwebwe ndongozi murongoye Inama Nshingamateka Nkenguzamateka, na mwebwe bashinga amateka na nkenguzamateka turi kumwe ngaha, ba nyakubahwa muri mu rwego nshingwabikorwa na nshingwantwaro rw'igihugu, na cyane cyane duhereye ku mushikiranganji, kuri nyakubahwa mushikiranganji wa mbere, ariwe yajazananye n'abashikiranganji mwese n'abakorera mu bisata bitandukanye y'iterambere ry'igihugu, mwa nyakubahwa muri mu nzego z'ubutungane mwese, duhereye kubo hejuru gushika no kubo hasi, mwa nyakubahwa ntwararumuri, mwa nyakubahwa bene gihugu mwese, cyane cyane mwebwe bene gihugu bene intara ya Cibitoki, tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Bene ivyubahiro mwese, iki gihe ni igihe cyo kwibuka no kubona iyo tuja. Turibuka iyo twavuye. Uru rumuri rw'amahoro ntirwamyeho. Uru rumuri rw'amahoro rwaje ruje guhumuriza imitima y'abantu, kuko umuco yamariye ihumure. Umuco niwo umurika abantu bakamenya iyo baja. Uburundi bwari bwarafutanye, Abarundi twari twaratevye turibagira nuko turi Abarundi, twitwa Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa. None Ubuhutu n'Ubututsi n'Ubutwa twabishize inyuma, tubona ko turi Abarundi, turi abarereye Uburundi buja. Ni umwanya wo gukengurukira Imana yoyo yafashije Abarundi, ikarungika Mutima Mweranda akaja muri abo Barundi, hanyuma barabona ko aribo bafutanije igihugu cabo, bigira n'inama yo gusubira kucubaka. Aka n'akanya ko kwibuka iyo twavuye kugira ntituze dusubireyo. Urwaruka, twama turiho turabivuga, ntidushaka yuko mukurira mu gihugu twe twakuriyemwo. Twaramaze kujabuka, ubu turiko turaba ca gihugu Imana yasezeranira Abarundi, igihugu c'amata n'ubuki. Ibikwiye byose twarabonye ko tubifise. Nihaba Uburundi bwahora bubaho ku mfashanyo, igihe c'amana caraheze, twaramaze kuva mu bugaragwa. Harageze rero ko ubu dutangura gukora, hanyuma tukimbura. Nico gituma uru rumuri ruza rutumurikira muri iyo nzira. Inzira nayo nyene itoroshe, n'iterambere n'urugamba, kandi urugamba rukomeye, kuko mu rugamba rw'iterambere niho hari akaryohera mubiri, aho usanga wasamaye ukaja mu bindi. Urashobora kurima, ukimbura, ugashora, ukaronka amahera, mugabo kubera akaryohera mubiri ugasanga ayo mahera yose yagupfuye kubusa, ugasigara uramaramara uzerinze. Harageze rero ubu ko urumuri rutumurikira, turaba iyo tuja. Nico gituma icivugo c'uru rugendo, urumuri rugenda rugiye rufise, ni "Barundi, Barundi twese, twitorere indongozi zizodushikana ku mbona kazoza y'Uburundi buteye imbere." Hajya kuvuga ngo Uburundi igihugu cifashe ni intambwe. Ihangiro, amerekero yacu ni igihugu giteye imbere, igihugu c'amata n'ubuki. None rero ubu butumwa urumuri rw'amahoro ruje rufise mu ntara zose z'igihugu kibabere icivugo ngenderwako tuzokwama tugenderako. Urumuri ruje gukabura imitima yacu, ni urumuri rw'amahoro, amahoro mu mitima y'Abarundi. Uru rumuri rutwibutse neza ko amahoro twayarose duhavye, kugira ngo ntidusubire kwanjanjwa ngo turekure iciza twafashe. Uru rumuri ruje ari urumuri rujanye urukundo, kujya mu ruhanahana, umwe aho uwundi, uwundi aho uwundi, niko n'urukundo rwacu turuhanahana. Uru rumuri ruzanye urukundo kugira tugire urunani, dushobore gutera imbere. Murubone nk'urumuri ruzanye urukundo ruzotunywanisha. Uru rumuri ruzanye ivyizigiro, ivyizigiro kuri kazoza, kuko utagira ivyizigiro usanga waramaze kuzimira. Urumuri rero ruje rutumurikira. Nico gituma dukengurukira Imana Mushobora byose, yoyo yatwongoreye ikatubwira iti: "Hari igihe muzoza murahanahana ayo mahoro." None rero uru rumuri mugwakire mu ntara zose. Uru rumuri ruje rufise ubutumwa: iterambere. Aho bukera tuzoja mu matora kugira ngo dutangure intambwe nshasha y'igihugu cacu. Ntimutangare mwumvise turiho turavuga ko urumuri ruzozunguruka mu ntara zitanu, muga rwazungurutse mu ntara 18 zose. Uru rumuri, igituma dushaka yuko uno munsi abari mu ntara z'iki gihe banywana n'izindi ntara bagiye hamwe kugira bagire urunani, dushaka ko mwiga kunywana. Tangura rero ya migambi y'iterambere muri kumwe mwese. Uru rumuri kujya mu ruhanahana niko muza muriko muranywana, mushyira hamwe ya migambi y'iterambere twari twashikirije. Ndazi yuko abenshi murabizi, mugabo aka n'akaryo ko kuvyibutsanya ni uko guhera mu mwaka uza duhejeje amatora ntituzoba tugikora muri ya nkoro ya kera, tuzoba dutanguye bishasha. Kugira rero ntitwigere duhagarara ikivi igihe ikindi, mu makomine yose y'igihugu cacu uko ari 118, bose barafise imigambi y'iterambere ya komine, kirya gitabo c'imigambi y'iterambere ya komine. Dushaka yuko uno munsi rero abasitanteri bagiye hamwe, amakomine yagiye hamwe, birya bitabo mubishire hamwe kibe igitabo kimwe c'imigambi y'iterambere ya komine izoba yagutse. Aha muhumve neza, ndasubiremo: ikomine y'uno munsi irafise igitabo c'imigambi y'iterambere. Uru rumuri ruje kubafatanya kugira ngo umwe wese azane irya migambi yari afise iwe, uwundi yari afise iwe, kugira ikomine yagutse igire imigambi y'iterambere kuri bose, ku mitumba yose izoba igize iyo komine yagutse. Aha rero ba musitanteri muvyumve, abagize inama za komine muvyumve, aha tuje kubakabura kugira ngo haze hagere mu 2025 mufise igitabo c'imigambi y'iterambere ya komine yagutse. Iyo migambi ikazoba igizwe n'imigambi yose y'amakomine y'uno munsi. Iyo migambi muhejeje kuyikora, muzoca ico gitabo ikomine yose ikijane mu ntara, kugira ngo intara nayo yagutse iteranye iyo migambi kibe igitabo kimwe cerekana imigambi y'iterambere mu ntara. Ni ukuvuga ikomine yose izoba yazanye n'indi yazanye, babiteranirize hamwe bagire igitabo c'imigambi y'iterambere ry'intara. Hanyuma rero mu ntara bace bafata igisata cose, nta gisata kitagira umushikiranganji, bace bafata barungike ubushikiranganji bwose kubibwega, umwe wese aronke ivyiwe, aronke ivyo azokorera mu ntara guhera mu 2025. Naho nyene aha ndasubiremwo: 2025 intara yose izoba ifise amahera izokoresha mu mwaka. Murumva ko ari higanwa. Intara y'ibinebwe izosigara inyuma, kuko umwaka uheze uburyo yarose itabukoresheje bwose buba bugwijijwe n'ubusa. Mu 2025 nico kiba twawise yuko uzoba ari umwaka wa mbere ugana mu 2060. Hamwe twokorana umwete, dushobora guca dushika mu 2060 tukiri mu 2035 mbere. None rero uru rumuri ruje kugira ngo rubanywanishe ikomine ku ikomine, intara ku ntara, kugira ngo ruze ruheze kuzunguruka intara zamaze kunywana neza, musigaye mushyira imitwe hamwe mutunganya imigambi y'iterambere, kuko urugendo ruratanguye. Ubushikiranganji nabwo bumenye yuko buzotegura imigambi bukurikije imigambi bahawe n'intara. Kare twahora tujuragirika, tutamenya aho duhera n'aho duhereza. Uno munsi rero dushaka ko umushikiranganji wese aba aritegura kugira ngo muri ya mahera akoreshwa mu mwaka tuze tubone intara yose amahera yayihaye. Aha muvyumve neza yuko intara nshasha zije ni intara zizoba zishobora gutunganya imigambi y'iterambere kandi zikayikora. Ni ukuvuga yuko bamwe bagize ibisata mu ntara, ubushikiranganji bwose buzaba bufise igisata mu ntara, ico gisata kijejwe gushira mu ngiro imigambi izokorerwa mu ntara ku bushikiranganji ubwo ari bwo bwose. Buramatari ngaha nawe nyene aca ahumvira ubutumwa bwiwe. Buramatari bisanzwe bizwi mu ibwirizwa shingiro ko ari we cariho c'inzego nshingwabikorwa na nshingwantwaro mu ntara. Ubu rero nabikomeze, kuko niwe azoba n'ubundi ari umugenduzi, umuhuza w'ibikorwa w'ibisata byose bizaba bikorera mu ntara. Ni ukuvuga yuko ubu bazohora batunganya ibikorwa, babona n'amahera yabyo mu ntara. Amuca mwumva ko Buramatari nawe nyene agiye guhindura ingendo. Uwuza Buramatari inyuma y'amatora, ingendo y'uno munsi, amenye ko bazoba basezeranye, bamuravyitegurira hakiri kare, kuko dukeneye ko igihugu gitera imbere. Umwe wese rero amenye yuko igisata cose co mu gihugu gikorerwa mw'ikomine. Nta gikorwa na kimwe kidakorerwa mw'ikomine iyo ari yo yose. Nico gituma uru rumuri ruje kuvuga ruti: ubu rero ni mukanure, dutore indongozi, indongozi mboneza, atari indongozi zimwe zivuga ngo zarose ivyicaro, indongozi mboneza ziboneshereza Abarundi. Buca rero tuja mu matora. Urumuri rw'amahoro rumurikire Abarundi, batore koko indongozi mboneza, indongozi zishobora kubona irya mbona kazoza n'ingene twoyishikira, kuko indongozi nyayo iba ari indongozi ibona kure, ibona icokorwa, bazi gutunganya imigambi. Mu mbona kazoza y'Uburundi, igihugu giteye imbere, ca gihugu c'amata n'ubuki koko, hariho ibice bibiri twese dutegerezwa kumva ko dukora kumwe. Hariho ibiraba inzego za leta, ibiraba inzego z'igihugu. Ni ukumva yuko inzego z'igihugu zijejwe kumenyesha ingingo n'amategeko abenegihugu bogenderako, kumenyesha ingingo n'amategeko abenegihugu bose bagenderamo, n'izo ndongozi zirimwo. Dukeneye ko indongozi zihinduka, zumve yuko ubu nazo ari abenegihugu mu bandi, batowe bakaba ba mbere mu bangana. Kumenyesha ingingo rero n'amategeko abenegihugu bose bagenderako, ico ni ca mbere kiraba indongozi. Kwereka abenegihugu inzira bakurikira n'igikorwa bategerezwa gukora. Indongozi nyayo niyo ishobora kwereka abenegihugu inzira bakurikira n'igikorwa bategerezwa gukora. Ibyo ni uruhara rw'indongozi, ni uruhara rw'uburongozi bw'igihugu. Uruhara rw'abenegihugu muri iyo nzira y'iterambere, aha rero mu nyumve, biraba twese, yaba indongozi atari indongozi, twese turi abenegihugu. Ibi turaba ni biki? Gukora kugira ngo turwanye ubukene. Bane ba mama, nama ndabivuga kandi sinzokwigira ameza kubivuga gushika tubishikeko. Umuntu adafise icyo ashora, amenye yuko nibwo rugero aharurira ku bukene bwiwe. Ubu udafise icyo ashora, amenye ko aribwo rugero aharurira ku bukene bwiwe. Hariho abiyumvira yuko bazobeshwaho nuko baha amaserivisi abandi. Hajya uba witwa umusuku, ntuburikukira, ntuburidegemvya mu iterambere. Uwidegemvya mu iterambere n'uwiha, ni uwuvuga ati: "Ntibarinda kunkora mu ntoki kugira mbeho." None rero mwumve namwe bw'indongozi, twese ata n'umwe avuyemwo, dutegereza gukora kugira ngo turwanye ubukene bwacu, tugire umwidegemvyo mu bijanye n'iterambere. Icya kabiri ni ukugira urunani mu bikorwa rusange. Ibikorwa rusange ni ikintu gikomeye cyane. Ibarabara ni ibikorwa rusange, ishure ni rusange, ibitaro ni rusange. Hajya ibitaro, naho vyoba vyubatswe n'Umurundi asanzwe, ibitaro biba bibaye ivy'igihugu. Wubatse ihoteri, ntibikiri rwawe, uwirayemwo niwe aba ari nyeneyo. Bijya n'ibikorwa rusange. Nico gituma hariho ibintu vya nkenerwa dutegerezwa gukorera hamwe twese. Akarorero, isuku. Isuku rituraba twese, rituraba twese. Nagira nsabe yuko intwararumuri, aho muzoca, muze murandabira ibisagara vyagize isuku kurusha ibindi, tuze turabe aho bigeze. Ah, hariho abaciye bumva bati karabaye. Muze murandabira ibisagara birimwo isuku kurusha ibindi, kugira ngo turabe abari inyuma, abatarajijuka. Ahatagira isuku mu isanzwe nta basirimu baba bari, ni ukuvuga ntibazaba barasirimuka. Duca tumenya tuti iyi ntara mu mutwe naho bakize ntibarakira, duce tumenya umuti twobavugutira. Ako n'akarorero k'isuku. Gushariza aho tuba si ukuvuga ngo nakubuye gusa, dutere amashurwe ku mabarabara aho tuba, tubone ko igihugu kimeze neza, kuko tugira tugire umushinge. Nabwiye umwaka w'2025 ni umwaka wa mbere uganda mu 2060. Nico gituma rero tube turatunganya, tubone ko twagize umushinge, tugende mu mutwe twera turi abasirimu. Kuko naravye isuku, hariho abavyeyi biyibuka bakagira isuku, mu ugasanga abana babo babibagiye. Aha hariho abagabo usanga ari abanyamwanda, muga abakenyezi babo ugasanga bafise isuku. Maze iminsi ico ndakiraba, nasanze abakenyezi baramaze gusirimuka, bafise isuku kurusha abagabo. None abagabo ni ukudashobora. Murashaka mubirabe n'umwe utashe, muraba basa neza. Mugu uno munsi turaberasi twese, uno munsi dusa neza twese. Iki ntimugifate minenegwe, kuko umuntu aje akabona nawe wariye ukaba umunyamwanda, ni ukuvuga uguma ukwega indwara, ntacyo bizokumarira n'ibyo wafunguye nawe wafunguye neza. Uru rumuri rero ruzanye ubutumwa bw'umunezero, bw'amahoro, bw'ibyizigiro, rubereka inzira nshasha. Murabizi yuko n'Imana iriko irarongora Abanyisirayeli, hageze umwijima mw'ijoro yaca ibamurikira n'inkingi y'umuriro. Twe natwe dushaka gukora ijoro n'umurango. Ku murango Imana yatumurikiye, iduha izuba. Uru rumuri narwo nirumurike mu mitima yacu, kugira tugume tubona iyo tuja, dukora ijoro n'umurango gushika Uburundi tuze tububone bwateye imbere. None rero reka ubwa mbere ntangure gukengurukira mwebwe intwararumuri. Ndabakengurukire kuko mukora mutiziganya, mwaradutunganirije neza uru rugendo rw'urumuri rw'amahoro, murabitunganya, turabona yuko bishajije. None rero ivyo turabibakengurukiye, tubakomera amashi twese. Urumuri rw'amahoro twaramaze kurushira mu itunga ry'igihugu, patrimoine national. Nico gituma urumuri rw'amahoro ari urumuri rwubahwa. Mwebwe ntwararumuri mujejwe gukurikira urumuri, muruherekeze, kuko rurakeneye ingendanyi. Mugende mujanye ubwo butumwa, mugende mushikiriza amahoro aho muzoca hose, mugende mwereka Abarundi inzira twatanguye. Kandi twagomba dufata aka kanya kugira ngo tubipfurize kuroranirwa. Mwebwe baburamatari mugize intara z'Uburundi, urwo rumuri mumenye ko ruja iwanyu. Urwo rumuri ni itunga ry'igihugu. Abarugendanira nabo nyene murumva ko babaye itunga ry'igihugu. Muze mubakire neza kugira ngo batangure urugendo amahoro, baze barurangize amahoro. Ico ndabasabira nuko nosaba Imana mushobora byose, nyene urukundo, ko yobazigama akabarongora neza. Uyu muhezagiro dukuye ngaha mu Cibitoki, muze muwukwize mu ntara zose. Imana igenda irahezagira Uburundi, iduhe imvura ikwiye n'akazuba gakwiye, iduhe imizirikanyi ikanura, iduhe umutima w'urukundo no kwizigiranira hagati yacu. Amatora aho bukera aba azabe mu mutekano ntangere. Ni kuri iryo jambo ndangirije ko ndabifuriza urugendo rwiza, kandi menyesha icese yuko twuguruye urugendo rw'urumuri rw'amahoro ruzoca mu ntara zose z'Uburundi. Imana ihezagire iki gihugu cacu. Mwongere amashi menshi, amashi menshi n'ingoma.